Anche.com. Extended line. So far so good. Extended line. Unategemea adui. Lakini saa yote unategemea adui. Inafaa ujitunze vizuri. Yaani chakula kwa maji, habari yote yenye iko kwa maji itakuja vizuri hivi. Na kesho aweze kujitumisha. Inakuwa kwa mapo, inakuwa inajionyesha vizuri. Inakuwa kutono yenyewe. Hata mimi iko yote. لكن كانوا كلامها هو الليلي كي ولا بدنا ما وبينما بيوم الليل في شيء يروح بريان والله ما قبل عمل بريان شدها قبل Unakuja kwa mdogo yake hii. كاسة تيجي عمل قوة يك قالوا تعالى Inakuwa inataka kukua nani swamp kidogo kidogo yenye vinajitokeza kama kwa bonde yetu hapa, majani wenye vina moto. دركسي ما يصير كذا اجيب سوبي يشتغل الله حباك توبي حتى واك الله سيدي اسمك طفل حمروني حمروني سجد يا انا كمان جيت امرك وطلعت حمروني كم انتم مري صابت هنا صابت ابو ايوب صابت صفر سادي بس لوكاس كده بس داي اوكي داي ابوها هذا ما داي العرايا سيسي كانوا بس عمر هنا انا توش يس We are a human shield. That is our principal job in life, right? Okay, this is gonna take photos. The shoot is distant. Really simple. Because it is a shot.
marka maanta runtii ma qiyaas karo farxaddeeda ay tahay intaan maanta dhalinyaradu horteeda ay ka muujiyeen oo wax ka maqan aan jirin iskaashiga iyo faltanka goobta dagaalka sidii waayo waxa weeye askarigu waa inuu isagana isbadbaadiyaa cadowgiina uu ku guuleystaa marka waad arkaysaan falalka meesha ku jiran oo loo kala harin iskaashiga dabka iyo tabeedba meesha waad arkaysaa inay ka muuqatay tan looga baahan yahay ciidanna waa tan oo kale At the end of the day, we will want to have the Somalis army trained because we are not going to be here all the time. There will come time when we'll have to rotate out or to transition from the operations in Somalia and say that now enough is enough. We have trained enough Somalis. They will also be able to carry out their own operations and handle their own country affairs. Alanka.com